Hola gente linda, ¿cómo están? Espero que bien. Bueno, les traigo hoy la bienvenida a mi canal. Sí señores, la bienvenida a mi canal. Bueno, este canal tendrá bromas pesadas, críticas, de todo un poco. Y bueno, me presento, soy de Salta Capital. Mi nombre es Axel Córdoba y bueno, el video de hoy será de cuando forreo a una amiga. Sí señores, cuando forreo a una amiga. Bueno, antes de ver el video, por favor, suscribirse abajo. Y bueno, vamos al video. A ver, la voy a llamar a otra boluda, a ver si es que hoy a la noche salimos. A ver. No vale que la Tami me conteste, la puta que lo parió. A ver. Hola, hola Cami. Hola Cami. ¿Estás? ¿Estás boba? Hola Jenny, decime sí, ¿qué pasa boluda? Ay, decime, sí. Boba, salgamos a joder hoy, salgamos con los pibes, pues el Brian me dijo que me iba a venir a buscar, así no íbamos. Dale, ¿te prendés, boba? ¿Vamos? ¿Qué onda? ¿Venís o qué? Ay, boluda, te tengo que contar. El Kevin volvió conmigo el Kevin. Y más encima me regaló y me dijo, me regaló su gorrita de guachiturro. Y me dijo que me amaba. Yo volví con él. ¿Cómo que volviste con él, boluda? ¿Cómo que volviste con él? ¿Cómo vas a volver con él, boba? Después de lo que te hizo. ¿Cómo vas a volver con él? Ay, no, boluda. Sí, boba, volví con él, volví. Ya sé que me hizo acá con la otra hija de puta, pero volví. Ya está, me reencanta la gorrita que me regaló, está re buena. Ay, Dios. Boluda, te va a hacer acá, de vuelta ese chabón, te va a hacer re acá. Bueno, no sé, boluda, arréglate la voz como sea, o sea, ¿qué vas a hacer? ¿Vamos a salir? ¿O qué? ¿Vas a ir conmigo o qué? Decime, boluda. Así le digo, así no vamos. Es que, bueno, yo también estoy enamorada, pues. Dale, decime, ¿qué hacemos? ¿Vamos o no? Ay, vos deberías estar contenta vos conmigo. O sea, por fin estoy feliz, pelotuda. Sí, por fin estoy feliz y vos ni bola. Bueno, vamos, a las 9:30 voy por tu casa. Estate lista, ¿no, pelotuda? El otro te va a hacer real que después va a andar tele y llorar. No sé qué tanto, boba. Ay, bueno, dale a las 9:30. Ay, boluda, después el otro te va a hacer reaca. Te va a hacer reaca. Bueno, dale a las 9:30. Dale. Bueno, dale a las 9:30. Dale. Ay, pelotuda, cállate. No sabés nada, pelotuda. Cállate, bueno. A las 9:30. Chao. Esta pelotuda me hace renegar nomás, una pelotuda. Me voy a preparar, me voy a peinar mi cabello tan sexy. Llama a la otra guachina a ver si es que me contesta el celular, loco, porque quiero verla para que vayamos y nos estemos felices los dos. La voy a llamar. A ver. ¿Qué onda? Salgamos pues, nos veamos. Hola corazón, ¿cómo estás? Ay, no sé si saldré. Es que le dije a mi amiga pues que iba a salir con ella. Le dije a ella que iba a salir con ella. Decirle que no podés, así vamos a la joda, pues nos vamos de joda, vamos a fumar alto facito. Vamos a fumar alto facito, ¿vale? Dale, así nos vamos de joda, pues nos vamos a escabiar, o si no vamos a escabiar con los changos. Decirle eso, que no podés. Bueno, pero un ratito ya le digo, así vamos. Sí, vamos de una, vamos, ya le digo, ya la llamo. Sí, ya te aviso yo, ya te llamo.
Aguachame a la otra guacha, me voy a ir con este, mi amor de mi vida. Me voy a ir con el amor de mi vida, ¿ves? Ahí está. Hola, escúchame. Hola. Sí. ¿Qué pasó? No voy a poder ir porque mamá no me deja salir. No. ¿Qué? ¿Cómo? No, qué hija de puta que sos, me vas a dejar retirada ahora. No, sos, qué mala amiga que sos, la puta que te parió. Chao, boluda, sos re mala amiga. ¿Por qué me cortó? Mira la hija de puta, me cortó. Ay, que se vaya a la mierda, total ya tengo a dónde irme. Me voy a ver al otro. Bueno gente, espero que les haya gustado este video, no se olviden de suscribirse y denle me gusta si les gustó y si no les gustó denle me gusta también. Bueno, por acá les dejo mis redes sociales, así me siguen. Y bueno, nos vemos en el próximo video. ¡Hasta la próxima!